Pistol thik ase ni? Thik ase ni sob? Cholo, pistol dekho age. Repairing nai. Ang bagwi idan han mo bojar. Toilet. Toilet. Bo repairing nai, repairing nai. Mani, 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 mo yak diba, mo, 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 diba. Hingke sir, aini tanki bo full wngwi thangkha sir abo. O je, mankha. Mani. Atola ni. Abo saka hingke boro abo. Septic tank full wngkha. Dui bela tiffin. Tiffin. Bahai pore de? Bahai pore de? 11. Ha? 11 nokha? Mo madhyamik, madhyamik. Mairok, mairok masa kaham kha? Koi masa, masa? Dui bar kok dui bar masa. Pori masa kaham khe pori le. Kaham pori de, ha? Kaham pori de. Pura, pura. Ngai je, mo je, tongmani. Norokno poriskar ma khainai ha. Heno, norok mai ma masa. 48 ni. Kaham pori de ha. Kaham pori de. Ha, heno, heno, sasle. O je dance na mo ko ne. Ko mo ni jara ko sa ko ya. Ha? Te o mo ko sa ko. Kaham pori de. Doctor ko no, doctor, doctor. Thik ha? Super ko mo ko ko ne. Ha, mo ko na ba. Belai belai hambai. Chwng Mongia kami 12 school o phaijak. Bibhinno line department tongo chini, chini logi, additional SDM tongo, BDO tongo, joto line department ni engineer rok joto tongo. O jaga kwtal construction choli tongo, CPWD bai, na housing board bai choli tongo, mo construction ekdom der bosor ni bisingo painai, tei phaiwi naiphaimani chini boys hostel. Je chalok mani hostel to koyek din ni bisingo thik khai repairing kha, kintu jekhane thango ang nugo je toilet ni somosya mo, doga kwrwi kichik michik mo tangwi wngkha. Mono ang officer rokno belai no ang sao je belai khao dukho nango ang chini cherai rok. Mo je porinai cherai rok, mo ani cherai rok, nini bwsa, ani bwsa, jotoni bwsa. Borok bahai khe mwtwi khai wngkha, mono ang naikha, mono dotino tojonto khainani bagwi ang sajak. Ang additional SDM no sai kwlangkha, mono dotino tojonto khai, moni turan action nana bagwi. Tabuk borok khimani jaga khe borok khida, oro da khi na? Oroni khibo bahai khe khika mo mang, mane kolpona khai maya. Jara o jaga super tongnai rok, jara naikol tongnai rok. Bahai khe je mwtwi rokno nukya. Mo ang mane belai no bwkhao dukho nango je jekhane thango toilet ni problem, doga kwrwi, khinani problem, bahai khe mwtwi khai tongkha. Moni jemon jara daityo tongnai, turan action nana nani wngthung mo ang jotono ang sawi tongo. Officer rokno ang sajak. Hambai.